Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq Kalizaq jan-eu garkawv-aq, Yeqsur kamq shir-euq ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq garkawv mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae Jarlif yawoer lafkhoer ghawqmya deuv ghawqmya canr aertaq-euq lof-aer, Yeqsur daefle-awr gar mrle-awr, Zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqaer, khavjeq-aer ghae-eu jeq maqaer, bisiq bimawr-eu jeq maqaer, mrbyan sarbyan mrluiv sarluiv jir-awr, aqdui-euq iqbax gharduq lafyaq-anr kamq shir-awr ghofdaef lar-awr, mq khoertav-anr ghofdav ler-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 10 hawr-eu 11, yawhuiq 16 yawnyir 10 hawr-eu 11 lafkhoer, sanqpaq Daqbir heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqyawf shir-euq dof-anr daeqpir-awr, aqyawf aqyawf-euq tsawrmuiq tsawrjaq-anr shir-eu duqkhanq maqbi mawr-a. Aqyawf aqdui-anr daef-eu saflar garma tiq kanr toeqmaeq naeqlaf-awr, aqdui aqyawf-euq maeqshi yajawr ngae, laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Aqmyanluf laqkhaq caer-eu jeq nawq-euq armar laf-anr jav mae laer aer-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 13 yawnyir 34, 37, yawhuiq 13 yawnyir 34, 37 lafkhoer-eu, Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar-awr, buq-ir caer-ir-eu lafkhoer tiqjawr-iq maqya keuv-ir-eu garkawv, Miqyaer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq nae Daqbir-anr bif ma laer aertaq-euq yawmuiq yawshawr hawr-eu zifdan ni ghae-eu guiqlanq, ngar nawmaf-anr bif ma laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof lafkhoer boftaq-euq, nawq-euq tsawrmuiq tsawrshawr ghaq maqya buf maqya caer-ir ni nawr janr taef-a laer boftaq-euq mae. Daqbir-aq, aqyawf-euq tiqyir Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mrmr-aer yijir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Daqbir yijir ngaejawr, aqcawq nae aqyawf-anr aqyawf-euq aqpoeq aqpiq deuq naeq-aer duqpanq naeq-eu mae. Aqyawf-euq ghawrmawr-aq, buq-ir caer-ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bi ghofdaef lar-euq ghaq maqbuf maqcaer-ir-a. Kalizaq deuq jan-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Kali shir-euq khawf aqdir ghofdaef lar-euq heujeq mae. Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur-anr maeqnaeq-eu, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawnyir 3 hawr-eu 5, yawhuiq 15 yawnyir 3 hawr-eu 5 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Ngaq nae yataq-euq huiqdui dui-eu garkawv ngar nawmaf-anr bifnaeq-eu ma. Khoer-aq, Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, Kali aqdui-euq iqbax gharduq shir-euq garkawv hawr-eu, Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, aqyawf shir-awr bafpanq ghaq ngae 3 nan keuvlar nar, Miqyaer nae parbi ghofdaef lar-euq garkawv hawr-eu, ghofdaef lar-awr aqyawf-euq ghawrmawr Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer 12 ghaq-anr bimawr-euq garkawv mae. Khoer-aq, aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq 5000 ghaq dzaeqni-anr aqyawf tiq yamq-anr taef-aer tsaqni bimawr ler-awr, Yaqkov-anr khawf bimawr ler-awr, ghaqkhaer deuq dawqtawvluf-anr khawf bimawr ler-euq mae. Morseq nae bawrtsanq-anr guiqshuir arlawr mawrkawr khanqtur-eu lof-aer, Yeqsur-anr khanqtur-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Morseq nae khanqtur-eu guiqshuir arlawr mawrkawr-anr haw-euq tsawrhaq-anr, arlawr maqbi tov-euq uqtaf, tov-eu deuq khawf bi taqler-euq mae. Teugar durni, Yeqsur khanqtur-euq gar kharjan-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, iqbax-anr buq-ir law-ir-awr, aqyawf-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya taef-a. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq-euq zaqyo-aq, yawshaef khanqsaer ya-eu aryamq keuvlar-euq mae. Ngar dawrcoeni aernaeq nya. Caer caer nuiv tiqnuiv-aq, mirtsaq-anr ga-ir-awr maqshir-euq khoerkeuvni aqyawf tiqnuiv taefmae. Aerkhawf, caer caer nuiv khoernuiv mirtsaq-anr panq-ir-awr daeflar ngae, caer caer nuiv ghawqmyani par myaqlar-eu mae laer aer-eu mae. Heugar durni, Yeqsur aqyawf shirdan-euq baqdanae tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr jan-eu lafkhoer, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr yanya ni, Miqyaer nae aqyawf-anr tsawrhaqzaq deuq-eu gharduq bif lef-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq mawrni mr-eu jeq pyeuf mae. Jeular ngae, aqyawf nuima ghawqmanrni taq-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr hawdzeur naeq-eu mae. Aerkhawf ni, nymq-mr-aq, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr bimawr ler-eu gharduq aqyawf mrluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr aqyawf maqpar hawdzeur mae. Khoerlof-aer mr-eu lafkhoer, Miqyaer aqyawf tsaq-eu dawr-eu ghaq pyeuf-eu garkawv hawr-eu, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer-anr tsaqler canler-eu tsawrhaq pyeuflar-euq garkawv bisiq bimawr laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur maqdaef le-euq khoer paw jaq hawr-eu, Yeqsur daefle-awr nae heu paw jaq maqdur-a. Yawr beugar-eu mae. Yeqsur maqdaef le-euq khoer paw jaq, tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq jeqzaq lawr-awr, jeqzaq-euq siq nae iqbax-anr bidaeq kaq-eu mae. Miqyaer iqbax-anr hawdzeur nyani, jeqzaq-euq siq nae daeqkaq-eu taefmae. Aerkhawf, Yeqsur-anr nae heu paw jaq, iqbax-euq gharduq Yeqsur aqyawf-euq zir, aqyawf-euq ghawrmawr, aqcawq nae lafyaq khoertav bi tafsaef-awr yoerle-euq siq-aq, iqbax-anr daeqkaq-eu taef maqpar ngeur mae. Burcoeni shawrjaevni saqlaq saqhmq lof-aer bacawq ni ciqbur naeqlaf-euq mae. Teumirnae, iqbax noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo lof-aer durlarni janrghaq taq-euq mae. Yeqsur aqyawf maqkamr shir minav-aer zaqlanr deuq naeq-aer jawr ngae, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, ghawqmyanr maqghae-aer nawmaf-euq iqbax pyaeqnaeq nyani lafyaq khoertav yakamr shir mae. Aerkhawf, smq nan smq mir nar, ngar ghofdaef lar-awr, nawmaf-anr heugar tanqpuq le ma. Nawmaf heugar dawqtawq laer aernaeq taq-euq khawf, Yeqsur shir-awr bafpanq taq-euq smq nan smq mir byanlar ngae, yaqmiqzaq tiqdeuq uqshawq yawnaf-aer parhaw ir-euq mae. Teungae shawq yaqmiqzaq khoerdeuq mqtav ghaqkhaer-anr tanqpuq-awr mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu, Aqyawf nawmaf naeq-aer Gaqliqlaer mirkhanq-anr jawr ngae, aqyawf nae aernaeq taq-euq dawq-anr ngaer-euq mir-a lor. Aqyawf aqjox-aer aernaeq laf-euq ta. Sharnoeq dov hawsher. Tsawrhaq-euq zaqyo-anr iqbax zaqdeuq-eu aqlaf lafkhoer anaeq-awr lafyaq khoertav bi tafsaef taef-a. Aerkhawf, smq nan byanlar nar, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar taef-a laer aernaeq laf-euq maqngeur-a lor laer aernaeq ngae, yaqmiqzaq khoerdeuq noeqdov ler-awr yawkawr-aer caevghof lef-eu mae. Yeqsur-euq zaqlanr deuq dawqmaeq maeq ngae, garkawv heudeuq maeqmyaq dzaeq-eu mae. Ghaqkhaer deuq aer-eu, aqyawf kamr shir-euq khawf, Miqyaer nae shir-euq baoq-euq uqmov bijeur ir-awr bi ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae, shir-eu jeq aqyawf-anr maqpar paftawf nya-a. Yeqsur-aq, Miqyaer nae aqdir aqmar-aer bi ghofdaef lar-euq mae. Garkawv heu-aq, aqdir aqmar pyeuflar-euq aqduimaf yawqghaq navluf siqduq mawrduq-eu sarkir pyeuf-eu ma. Daef-eu garma sheuqmaeq-eu ghaq-anr nawmaf saef-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae aqyawf-anr parbi ghofdaef lar-eu mae. Khoermirnae, aqduimaf yawqghaq navluf maqmuiq maqjaq-eu jeq lafkhoer maqpar daefni, iqbax bi noeqpov-awr guiqlanq bif-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq zaqkhav-anr tserdov-awr, nawmaf jawrgar jeqhu pyaeq ghae lef-eu mae laer aer-eu mae. Nawmaf jawrgar jeqhu pyaeq ghae lef-eu mae laer aer-eu mae. Ghaqkhaer deuq-aq, myaqmyaq ni Yeqsur kamr shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv taef-aer sarkir kamq myaq dzaeq-eu gar yamawr-eu ma. Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq jawrnan keuvlar ngae, Yeqlursaqlaeq meuq-euq uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharler ngae, aqkuir yawcawv tiq ghaq ghovkhaeq-anr nuir-awr, shardzaq luf gar yamawr-awr, nganyaf nawq-anr bif-eu pyur maqanr. Aerkhawf, nganyaf anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Naqyaqlaer puqyaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae garma can ghae-awq laer aernaeq ngae, muiqlar-awr can ghae nyalar-awr, aqyawfnyaf naeq-aer yawf-awr laqkhaq caer caer-aer cawqcawq-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Khoergar tsawrhaq ghawqmyani yamawr-euq mae. Teungae, Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq tsawrhaq khoerdeuq-anr Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv maeqnaeq-eu mae. Aqyawfnyaf aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf, heu-anr siq-awq. Nawmaf nae lafyaq khoertav tafsaef-awr Miqyaer nae bi ghofdaef lar-eu Naqyaqlaer puqyaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr baqdanae heughaq muiqlar-awr, nawmaf-euq maeqshi yawfluf gar nawmaf mawrluf mae laer aernaeq-eu mae. Aqyawfnyaf Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq aqyawf-euq ghawrmawr Gaqliqlaer mirkhanq-anr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr keuvni aqyawf naeq-aer can-euq deuq-anr ghawqmya nan aqyawf-euq ghawrmawr bimawr-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, nymq-mr aqcawq-euq maeqshi sarkir kamq luf-eu deuq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqdir Miqyaer-euq zaqyo nga laer byacaevni bisiq laf-eu mae. Yanrmaeq-eu deuq khawr-eu Paqliqsaer tiqpav na deuq, Yeqsur saqlaq-or bisiq bimawr-eu jeq ngamaf-anr janrmaeq naeqlaf sher laer sar gar, Yeqsur aernaeq-eu, Yir heu yir-anr daefluf-eu tsawrhaq deuq-aq, arnavni khaqyawr daefcawv taq-eu nga. Khavjeq-aer ghae-eu jeq mr maeqlaf laer nawmaf ngaq-anr shar te laer aernaeq-awr, yawrnav ngaqshaq shaqma-euq uqma lafkhoer smq nan smq mir ur-eu lof-aer, aqyawf kamr shir-awr, lmqbymr-anr smq nan smq mir yapanq-eu garkawv taef-aer maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqdui yawtsaq yawdawr bipyeuf lar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui nae mrbanq mrmuiq-euq deuq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur kamr shir-euq mae. Aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni aqyawf ghofdaef lar-eu mae. Heu uqtaf, aqyawf-anr jan-eu aqduimaf-euq gharduq maqaer jircoer ni aqyawf-euq baoq arnavni huiq nga laer nawmaf siqnya larni khawf, ngar guiqlanq sharluf ma. Aqyawf baoq khoer nae huiqdui khavdui dui-eu deuq mrluf sharluf mae. Baoq khoer-aq, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar-awr, Miqyaer aqyawf-anr mq khoertav aqyawf-euq armar paw parbi nuir-euq mae. Heugar hawngae, aqdui aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, shir-euq khawf dawqtawvluf ya ghofdaef lar-awr, mq khoertav-anr yajawr mae laer aqdui-anr bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Pawrluv aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq ghaq ngamaf-anr khawf Yeqsur naeq-aer bi ghofdaef lar-awr, nawmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer aqyawf-euq maeqshi ngamaf-anr bijawr laf taef-a laer siqnya ma. Aerkhawf, Kali-aq, aqdir ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-aq, shir-euq tsawrhaq lafkhoer siqbae baele-euq arsiq mae. Mirtsaq heu khoertav tsawrhaq tiq ghaq baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae ghofdaef lar-eu jeq javlar-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq tsawrhaq khoerghaq, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq yawbae ghaq Aqdaq laer kur-eu ghaq, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer iqbax mr-awr bi keuvle-awr, tsawrhaq dawqtawvluf yashir-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali baqdanae, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, daef-eu jeq yawshuif yani tiqpov parya ghofdaef lar-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha-euq aryamq tsaq-eu lof-aer ghofdaef lar taef-a. Kali-aq, shir-euq tsawrhaq deuq-euq lafkhoer ghofdaef baebae lar-euq siqbae baele-euq arsiq mae. Kali yaf kale ngae, aqyawf-euq zaq kharngeur-eu deuq dawqtawvluf ghofdaef lar jir taef-a. Khoernar, arsaq saq-eu aryamq keuvlar taef-a. Khoerngae, daefluf-eu tsawrhaq-anr maqaer, shir-euq tsawrhaq-anr maqaer, Yeqsur-aq, yarkhaq dar-eu ghaq bigeuf-eu laer, Miqyaer nae aqyawf-anr tserdov taq-euq mae. Aqcawq-anr dawqmaeq maeq-awq laer aqyawf ngamaf-anr dawq bif ya-awr, sarkir bi kaq laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae tserdov taq-euq ghaq-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq-anr yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu laer nanpar par taq-euq mae. Miqyaer nae Yeqsur-anr tserdov taq-euq tsawrhaqzaq dawqtawvluf yasiq ni bimaeq-eu gharduq, aqyawf ngamaf-anr tserdov taq-euq mae laer Pawrluv maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq dawqtawvluf Aqda Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lof-aer, yaqyo-anr khawf yawzeu bawlarni, Aqda Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq yarkhaq maqdar-aer, yarkhaq yadar-eu gar-aq, yaqyo-anr anaeq-awr yaqyo nae bidar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer yaqyo-anr ghoe-awr tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gar bimr luiv jir-awr, shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq, ghawrmawr baw-awr ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui aqlaf nae toeqciv lavciv nya-awr, cawqcawq taf nya-eu mae. Lurkaf yawhuiq 24 yawnyir 36, 43, yawhuiq 24 yawnyir 36, 43-anr hawsher, zaqlanr deuq uiqler-awr, Yeqsur-euq garkawv ja ja-aer jawrluf ngae, Yeqsur aqyawfmaf-euq ghanrcae yawflar-awr, Nawmaf nuisar of luf-ur laer aernaeq ngae, aqyawfmaf maqhaw siq duq nya-aer, tiqjeq nav-euq yawsanr ngeur nga laer noeq-awr guvdui duilar-awr yawjuq juq-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Aqjeq mirnae nawmaf-euq nuima shuqshaq te. Aqjeq mirnae nuima povpov lavlav-aer ghae-eu nya. Aqdir ngar ma. Ngaq-anr toeqciv lar-awr, ngaq-euq aqkuir aqlaf-anr shawr hawlar. Toeqciv lar haw-awq. Ngar-aq, nawmaf mawrluf-eu lof-aer ghawrmawr baw ma. Yawsanr-aq, ghawrmawr maqbaw-a laer aernaeq ngae, zaqlanr deuq Yeqsur-euq ghawrmawr-anr sawf haw-awr, aqkuir aqlaf-anr smrsaeq taf-eu gar khawf sawf haw-awr, byagha-anr ganqnae cawv-eu gar khawf sawf haw-awr, aqdir ngeur nga laer zaqlanr deuq jan-eu mae. Aqyawfmaf laqkhaq caer duidui-eu mae. Yeqsur tiqpov paraer-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda Miqyaer ngaq-anr khaerlef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae ma laer aernaeq-awr, aqyawf khoerlof-aer aerghaq ngae, aqyawfmaf-euq khoertav shafbaw-awr aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khageuf-awq. Aqsurghaq-euq iqbax-anr khawf nawmaf pyaeqnaeq nar, Miqyaer tsawrhaq khoerghaq-euq iqbax-anr khawf pyaeqnaeq taef-a. Aqsurghaq-euq iqbax-anr khawf nawmaf maqpyaeqnaeq nar, Miqyaer khawf maqpyaeqnaeq-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaq laer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq. Yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaq laer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawq-anr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq. Yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or. Shaqzanq myaq-euq mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae